D'an 12 a viz Gouhere 1790 e vez embannet e Pariz ar Constitution civile du Carré, just un dra klask a rin chom hep ober istor an dispac'h gall en e bezh, met klask mirout ar pep breton evit kompren an traoù. Hag evit adaozañ iliz Frañs, adaozañ an eskoptioù, hervez doare nevez aozadur Frañs, d'ailleurs un departamant, un eskob, ha traoù all zo, met un departamant, un departamant, un eskob e talveze e ne vefe mui nemet eskopti Penn-ar-Bed da lavarout Kemper hag e vefe freuzet eskopti Kastell-Paol, ar reoù all a zo bet skarzhet. Ar gloer a vefe dilennet n'eo ket war-eeun gant an dud, met d'ar c'houlz-se, en Despagal, e oa an dilennadegoù war daou live, da lavarout an dud a vouezhie evit dilennerien vras hag a zilenne d'o zro tud o doa kefridioù, o doa postoù politikel pe relijiel. Neuze ar wele an eskob an eskibion a oa da vezañ dilennet gant bodad dilennerion vras Penn-ar-Bed hag ar veleien gant kuzulioù district, nav district oa e Penn-ar-Bed. Amañ er vro e oant dre vras rannet ar pep brasañ de Kastell-Paol oa e district Montroulez. Un tamm pelloc'h e tegouezhent e district Lesneven. Met neuze, freuzet eskopti Kastell-Paol, dilennet ar gloer gant an ne oa ket mui anvet evel reizh gant ar pab, an eskob ha kement zo, met dilennet gant ar pennadurezhioù dispac'hel. Ret eo d'ar veleion touiñ fealded da renad nevez, hein, d'an dispac'h, d'al lezennoù nevez. Hag ouzhpenn-se e voe traoù liammet gant se e Kastell-Paol e oa kouentoù a zo bet skarzhet e oa hag ensavadurioù relijiel e oa ar garmez, ar minim dre amañ. Bon, kouentoù a zo bet skarzhet, neuze e oa a zegase un tamm obererezh bennak e Kastell-Paol hag a gase fulor an dud a wele kêr Gastell-Paol mont da vervel en un doare bennak. Ar veleion, peogwir evel-just ar pep brasañ deus ar veleion heskinet ne asante ket an dra-se e oa lakaet a-enep dezho beleion intru, ba ar re a zo bet dilennet gant gant an dispac'h. Da skouer, bon, evit evit an eskopti eo bet dilennet e... Intru neuze, petra dal? Petra? Intru, intru. Intru, c'est zo gallek, un intru. Gwelloc'h, a-wechoù e vez komzet eus beleion bonreizhel, constitutionnel, pe, pe touer, mais gwelet vo int bet merzet gant an dud evel intruet penaos e lavarfes-te Ah non, ok, non, non, mais, mais ya, ya. Ya, ya, ya. Non, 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 non. Da skouer evit Ben ar fin evit kemmañ evit kavout un eskob Kemper-Nevez eo bet aes a-walc'h evit an Dispac'h gall peogwir eo marv ur chañs evito met e oa marv eskob Kemper diwezhañ Konen de Saint-Luc ha neuze e oa ret dilenn un eskob nevez ha dilennet eo bet Expilly. Expilly oa a-raok betek an Dispac'h gall Person Sant-Marzhin, Sant-Martin war ar maez, Sant-Marzhin d'ar goulz-se, gantañ mennozhioù nevez, hag neuze dilennet da eskob Kemper, eskob Penn-ar-Bed, ha neuze eskob Kastell-Paol oa an aotrou de la Marche. Peseurt bloavezh an aotrou 'n eskob a zoria kuit e Bro-Saoz? Ah ben, gwelet vo diouzhtu, ben, mil, miz C'hwevrer 1791. Gwelet vo diouzhtu. An aotrou... A-raok emgann Kergedun. Ya, ya, setu. E Bro-Saoz e oa. Ne oa ket hini... n'eus ket lod ar, ar Norzh zo bet marteze nebeut bloavezhioù zo e oa un doare arvest, un doare abadenn adsavet, met paotr Tavarn Milin Kerginu en doa diskouezet din an destenn un doare pezh-c'hoari e oa gant un eskob a oa o komz, evel-just ne oa eskob ebet e Kergidu, an dra-se zo anat. Neuze, e Kastell-Paol, dreist, ben neuze an aotrou de la Marche oa abaoe 1772 eskob Kastell-Paol, karet gant an dud, eñ 'neus degaset da skouer ar patatez, ar patatez. An dud a merve gant aon. Setu an aotrou eskob 'neus lakaet ac'hano tout e parisioniz da lakaat patatez en dour. Hag an aotrou eskob en doa ul liorzh bras aze, da nec'h, en tu all d'an iliz-veur. Hag en deus doa lakaet tout e liorzh e patatez, da reiñ pad patatez da c'houde tout e Bro-Leon, betek Brest. E-se eo an dud gantañ o do bennak da zebriñ kwa. E-tal la poussette, hag e oa un anal, Jean-Yves en doa diskouezet dezhañ, un anal en doa degaset ar patatez met Carné ar wech-mañ. Hag e oa liammet e oa er memes mare hag an aotrou de la Marche. N'eus ket soñj ken e anv. Neuze, bon, da gentañ e oa bet lavaret dezhañ e ranke n'eo ket ken touiñ met dilezel e eskopti. A-wechoù e rae un tamm fent an aotrou de la Marche, un doare bennak. Daou zen deus distrig Montroulez n'oa kaset ul lizher d'an aotrou de la Marche à l'ancien évêque de Saint-Paul. Hag eñ neus kaset ur respont, l'ancien évêque de Saint-Paul est mort, moi je suis l'actuel évêque de... Neuze, bon, an aotrou de la Marche en deus kendalc'het, daoust ma oa ar wask, hag a-wechoù e oa an dud a oa ar pennadurezhioù, an ti-kêr Kastell-Paol, distrig Montroulez, a oa un tamm diaes dezho penaos kemer an aotrou de la Marche. Ret e oa lavaret dezhañ e oa ret penaos doujañ da lezennoù nevez, eñ ne rae van neuze. Neuze, ur mare bennak e oa bet goulennet digant digant e oa sañset ti-kêr Kastell-Paol goulenn digantañ da skouer da bevarzek a viz da bevarzek a viz Gouere 1790 e oa amañ e Kastell-Paol ur fête de la Fédération hag e oa sañset bezañ un oferenn gant ur beleg deus amañ evit la evit reiñ siell an iliz hag e oa bet difennet gant an aotrou de la Marche kemer perzh da lâret eo reiñ kred hein, skoazellañ ar fête de la Fédération. An dud o doa doujañs ouzh an aotrou de la Marche. Ret e oa lavaret dezhañ, ba, ret eo doujañ, met ti-kêr Kastell-Paol neuze, lezel a reomp an dra-se da zistrikt Montroulez. Ha da c'houde tud deus distrikt Montroulez o-deus, hag e oa o-deus, lezel a reomp an dra-se da zistrikt Brest. Neuze, benn ar fin, bon, en ur mare bennak, ez eus bet, memes tra tud deus distrikt Brest hag a zo deuet da da welet an aotrou de la Marche en e balez, hein, pezh a zo an ti-kêr bremañ. Neuze da an aotrou de la Marche en deus degemeret Bon, ar re-se, bon, ok, ret eo din mont memestra en em renkañ an traoù, neuze eñ zo aet en ur sal hag dre un trap a zo aet kuit skoazellet gant un den a vo gwelet adarre da vare Kergidu, Salin de Kertanguy, en doa e skoazellet da vont betek Rosko, betek ar Bloskon, ha da c'houde betek Bro-Saoz. Neuze miz C'hwevrer 1791 e skarzh kuit un dre Rosko da Vro-Saoz. Un dra a c'hoarveze, hag setu perak n'eus lakaet intru, neuze un eskob bonreizhel Expilly e Kemper, e pep kumun, e pep kumun, pe gant ma vefe tud a-walc'h, met e klaske an dispac'h lakaat ivez beleion a-du ganto. Neuze, da skouer e Kastell-Paol e vez lakaet e miz Eost 1791 e vez anvet ur person intru, hein, hag en deus bet ivez ur gefridi politikel er gumun, a oa prokulor ar gumun, neuze Dumay, hag a oa un den hag a oa bepred o flatrañ an dud, o tiskuliañ an dud, ne oa ket tost goullo, tost digenvez e oa an iliz hag an oferenn lavaret gantañ, hag an dud a yae pe d'ar c'hreiz-kêr ma oa beleion disuj, pe un tamm pelloc'h da Sant-Pêr, da iliz Sant-Pêr ma oa ar pep brasañ deus ar boblañs a yae da Sant-Pêr, hag e Sant-Pêr e veze graet ur gest evit ar veleion didou hag a oa o kenderc'hel da lavaret an overenn e kuzh e lec'h-mañ-lec'h. Neuze ul lec'h en ur mare bennak, bon, en deus goulennet groñs ti-kêr Kastell-Paol alc'hwezioù an ilizioù, da lavaret eo serriñ an ilizioù. Neuze an dud ne c'hallent ket c'hoazh, ne c'hallent ket mui mont d'an oferenn o doa c'hoant klevet, hein, e oa ret pe mont da welet ar person intru du-mañ, pe chom e mont. Neuze an dra-se e Kastell-Paol, lakaet 'm eus e Plougouloum, peogwir pouezus Plougouloum, met an dra-se tost e pep lec'h e Bro-Leon e oa heñvel, hein, e oa heñvel. Da skouer, bon, ar person a oa betek-henn a oa an aotrou Lejeune, ha dija 'meus ket lakaet an deiziad, met me 'gred e oa e bon e 1712 ha e nevez-amzer a gav din, nevez-amzer 1792 e oa dija o soñjal e vefe klasket lakaat an rigrap warnañ. Ha neuze e kemere dija e ziarbennoù, hein. Je déclare que tous les mariages de mes paroissiens, ici ou ailleurs, l'ont été de mon consentement et que je continue de déléguer pour les mariages à venir monsieur Leland, curé actuel, et monsieur Lelez, Cadiou et Nedelec, prêtre habitué. Neuze e oa dija o prientiñ an traoù ur wech ma vo kemeret ha toullbac'het pezh a c'hoarvezo dizale. Neuze e Plougouloum, setu ya, setu an deizad 'm eus lakaet an dra-se, oa d'an eizh warn-ugent a viz Mezheven. D'ar 16 a viz Kerzu e vez skrapet neuze an aotrou Le Jeune a zo kaset da Gastell an Taro gant beleion all. Da c'houde int bet kaset da Alamagn, hein, da Vremen, e-pad ur mare, goude en deus ez zo distroet. Hag da c'houde e tegouezh neuze skrapet ar... Perak en Alamagn? Ya, perak eo bet kaset e Alamagn? Marteze evit bezañ sur e oant pell deus ar vro. Ah, ya. Alamagn, da c'houde ni zo e... Un emglev zo bet, perak int bet kaset da Alamagn? Marteze evit bezañ kaset pell eus ar vro d'ar mare-se peogwir goude e vo brezelioù etre an Dispac'h gall hag ar broioù amezek. E miz Kerzu, peogwir goude Valmy, da lavaret eo Valmy oa miz Gwengolo d'an 20 a viz Gwengolo 1792, neuze e oa armeoù an Dispac'h gall o c'haloubiñ tachennoù. Ha neuze ul lodenn Bremen oa marteze dindan dalc'h ar C'hallaoued. Ar veleien int ket bet lazhet tout. Ket an holl, ket an holl. Lod a zo bet lod a zo bet lazhet, lod a zo bet toullbac'het hag a zo distroet da c'houde. An aotrou Lejeune zo bet toullbac'het met da c'houde eo bet distroet. Ha gouzout a ouzer e oa gouzout a ouzer e oa dre ar vro. Goude dibenn Robespierre ez eus meneg deus an aotrou Lejeune o kenderc'hel da lavaret an oferenn e kuzh, e lec'h-mañ-lec'h. Mais non, n'int ket bet lazhet holl. Kar an aotrou 'n eskob de la Marche, on vije ket aet e Bro-Saoz, je vais lazhet aze. Ya, oh, moarvat, ya, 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 sur, n'eo ket marteze. An aotrou de la Marche zo tremenet dre Jersey, hag e Jersey en doa anvet beleion, ya, beleien nevez, personel nevez, da lâret eo e oa dija en harlu, e oa dija er-maez deus, met e oa dija en ur spered atrounit en un doare bennak, hag e Bro-Saoz e kendalc'he da genskrivañ e kuzh evel-just, gant beleion deus ar vro. Hein. Un tamm evel pad an eil brezel-bed, ba n'eus ket De Gaulle hag a skriv. Ya, neuze ne oa ket disrannet e Londrez ne oa ket disrannet marv eo e 1806 an aotrou de la Marche hag a gendalc'he da genskrivañ gant beleion zo. Pa oa en e Napoleon e penn Bro-C'hall e kare Napoleon oa skrivet en e Bro-Saoz. Ya. Da lavaret eo bremañ oa gouest da zistreiñ kwa e Bro-C'hall. An aotrou 'n eskob de la Marche en deus goulennet digantañ neuze peus mui reiñ din eskopti Bro-Leon. Ya. An Napoleon Bah, c'est aze. Dije ket e eskopti. E 1801 en deus diazezet Napoleon ar C'honcordat hag a glaske sioulat an traoù da lâret eo kalzik deus Beleon a oa bet eskinet a zo bet adlakaet e plas. Marteze an aotrou Lejeune n'ouzon ket kalzik Beleon a zo bet adlakaet. Napoleon en doa c'hoant ar peoc'h relijiel. Bon, bremañ, tud zo deus klasket me gred ez eus ur raktres e mil goude, goude Napoleon da vare ar Restauration 1817 e kav din e oa ur raktres adsevel, tud a c'houlenne adsevel an eskoptioù kozh, da lâret eo Kastell-Paol, Landreger, Sant-Maloù, Dol, hag a oa bet distrujet. Bon, n'eo ket bet, mais ya, ya, Napoleon en defe bet c'hoant, mais ya, ya, tost, tost e oa an aotrou de la Marche ouzh e eskopti, hein, ouzh e vro. D'ar Sul, 23 da viz Kerzu, e tegouezh neuze ur person bonreizhel, constitutionnel pe intru, François Guarant, hag a zo bet anvet ur miz bennak a-raok gant distrig Montroulez. Eñ a oa a-raok an dispargal e oa beleg e Hañveg, Gouetarit pelamant Hañveg, ya. Neuze n'eo ket eus ar vro memes tra, ouzhpenn forzh penaos ez eo un den kaset gant an dispargal neuze. Traitour. Ba petra vo er sav tud Plougouloum? Antronoz, pezh a lavar ar c'huzul-kumun, n'ayant aucun moyen pour empêcher de prendre possession de sa cure, elle, la municipalité, elle lui laisse à sa charge tous les frais occasionnés. Nous ne l'avons pas demandé. Nous le laisserons remplir ses fonctions, mais nous demandons une décharge des ornements et argenterie qu'on lui confiera. Déjà, an deiz goude degouezh an dra-se oa neuze kuzul kumun ti-kêr Plougouloum. Arabat soñjal, ba se zo an ti-kêr neuze, se zo ar re a-du gant an dispac'h, ar re a oa dilennet gant an dud, ha peurvuiañ an dud a oa a-du gant gant a oa memes a vennozioù gant tud ar vro. Hein. Neuze, ti-kêr Plougouloum oa a-du gant e veleion kozh, oa anep d'an dispac'h gall. Ba tad-kozh Lanninizan oa maer, zo bet maer Gwinevez, ne oa ket a-du gant an dispac'h gall. Gouet a reer amañ, d'ar c'houlz-se me gred e oa René Olier maer Plougouloum, mais santout a reer mat. A-raok ma tarzh an traoù, a-raok ma tarzh an traoù e santer mat e e oa ur fulor o kreskiñ tamm-ha-tamm, didrouz, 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 betek ma tarzho an traoù. Ha penaos e tarzho an traoù? Hag e vo. Hag eo dav mont diouzhtu da emgann Kergidu. Hag eo dav mont diouzhtu da emgann Kergidu. Hag eo dav mont diouzhtu da emgann Kergidu. E-tal eurioù ar Guiamar 'veze savet deñved Displun-mik korf an alarc'h gwellañ pred ar preñved Eilkent an horlocher ne zu nemet lestev Fant an lori momeder Strilh e chouchenn verv.